Ada jua tuan guru sidin tuha, orangnya tuan guru, umur sidin tu anu. Guru, jar urang kampung, ni ada duit 20.000 guru, 20.000, kena kami minta khatam Quran tiga kali, sembahyang hadiah anam kali, batahlil tiga kali, kena anu nah. Jar sidin, aku menambahiakan 30 nah sidin. Gawi saurang haja ikam. Khatam Quran tiga kali lucut aku, jar sidin, sakali lucut. Ini jua kisah kada bujur. Kembali kita, orang yang diturunkan rahmat oleh Allah itu qalbun yatalaki, bersih hatinya daripada penyakit batin. Sebuting lagi gara-gara penyakit batin ini. Sidin ini umur sudah 105 tahun. Bila orang tuh jadi imam di masigit, sariki sidin. Padahal sidin sudah uzur, 105 sudah umur. Berjalan menuju sajadah aja 15 menit. Rupanya orang sudah iqamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sidin belum baudu. Baancap-ancap baudu. Rupanya pauduannya ada sekat-sekatnya, ada dindingnya. Rupanya mohon maaf, sidin ni ada baisi gigi palsu, diandak sidin di atas sekat ni. Nang sebelah ni baudu bagigi palsu jua, maandak jua di atas sekat sini. Karena baancap-ancap, pina taduh urang jadi imam, ambil gigi, taambil gigi urang. Tapasang sini. Nah, jar sidin asa lain sedikit nih. Pas maangkat takbir, Allahu Akbar. Kenapa Allahu Akbar? Rupanya gigi urang tu taganal, lo manangkup huruf ba kada batamuan. Huruf ba ini kada batamuan. Waladdallin. Nang di hujung manyahuti, awin. Nah, jar sidin kada lain lagi pang. Pasti ini huhurupannya, jar sidin ni. Manyambat amin kada sampai jua. Tuntung salam sidin kada bawirid, langsung maambil mikrofon, ditujukan kepada seluruh jemaah, nang mana marasa tapahurup gigi, atarakan sidin kepada aku. Nang di buncu tadi maatarakan, pian maambil gigi ulun badahulu, jarnya. Kenapa? Penyakit batin dalam diri.